hita tangiangkon ma ruma-ruma ni dainang na so pinauli ni tanganna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debatanami, anakmu sandiri nunga mate jala hehe. Parbadiai ma ruma-ruma on, parmianan ni naposo on naung jinom on. Asa anggiat marhite asi dohot holong ni roham, bongot ma ibana di bagasmu na manongtong i, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Tatangiangkon ma, i ma ulos saput, manang ulos sapetua, dohot ulos na hombar na adong dison. Martangiang ma hita. Ale Debata sipangapul na sumurung, pasu-pasu ma ulos saput on. Ulos pamborhos ma i di tingki sorang ibana. Jala ulos panaput ma i di tingki monding ibana. Sai gabe tanda ni holongmuna ma i, marborhos dohot manamping ibana di hangoluan na saleleng ni lelengna, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Tatangiangkon ma muse, i ma ulos sapetua manang ulos tua. Martangiang ma hita. Ale Debata sipangapul na sumurung, pasu-pasu ma ulos sapetua on, na naeng ampeonnami tu abara ni dongannami na marhabot ni roha on. Marhite asi ni roham dohot tangiang ni hami na pungu on, sai Ho ma na mangapuli keluarga on, asa hatop salpu lungun dohot dok ni roha nasida, sai tanda ni holongmu ma i na palashon dohot manghopol nasida sekeluarga, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Dung i pinasahat ma tu hami horong angka tulang dohot hulahula, asa pasahat hamu ma. Adat na hombar annon molo sai baru ditutup sian mulia. Songon i ma. Pasahat ma. Tu dia ma suhutnami. Asa rap manjalo ma hamuna, rajanami, hami ma mangangkat sian bona ni hasuhuton. Sada, dua, tolu, iya. Hurang tu ginjang, hurang tu ginjang, oke. Bantalna i, ibuat ma i, buat. Oh, itu ditarik ma tu pudi. Ate, santabi jo, boha laos siginjang ma tabaen? Laos siginjang ma ate, ion ma. Lapis nai, lapis nai, na. Sok nai, nai, na. Oke. Tangan, tangan. Iya. Kan sudah. Sorong dulu ke depan. Iya, iya. Siap, siap, siap. Ngabi, ngabi. Siap ini. Oke. Oke. Bagi, bagi. Jadi, udah, udah. Di hamuna, hulahula nami Simbolon. Asa hamu ma annon rajanami baen saput. Dung i annon hupasahat hami ma tu tulang nami Naibaho. Nasida ma na pasahathon sampetua. Dung i hupasahat hami ma annon tu hamuna natuatua ni huta nami. Asa tung denggan annon, dung Tarlumobi ma di hami bona ni hasuhuton marga Malau. Raja nami, raja ni huta, hulahula nami, Simbolon dohot tulang nami Malau nang Naibaho. Naibaho, nang songon i angka hulahula nami na so hugoari hami, annon raja nami di alaman, simpul do hamu sude goraon nami. Molo tung pe parjolo holan hulahula nami dohot tulang na ipanangkok hami tu bagas, mamereng tingki ma hita, lumobi ma angka di hamu angka bona ni ari nami saluhutna. Raja nami, di bagasan tingki on, andorang so tapaboa taulahon ulaon mompo sian hami bona ni hasuhuton, paboaon nami ma tu hamuna natuatua ni huta nami, lumobi ma hulahula nami dohot tulang nami. Nantoari sada i raja nami, naung matua do dainang on sian jolo nami, nunga parjolo mulak mandapothon Tuhanta. Hata ni natuatua ma i raja nami, molo matua sada natuatua, denggan ma paboaon tu angka raja huta, songon i angka bius, lumobi ma tu hulahula. Ala laos di tingki on ma raja nami, taulahon ulaon mompo. Marpangidoan hami sian bona ni hasuhuton manang pomparan ni dainang on, asa anggiat ma mompo angka na uli, mompo angka na denggan di hami. Pos roha nami tangiang muna hulahula nami saluhutna, lumobi ma i raja ni huta. Raja nami, naeng goaran nami ma ulaon sipatupaon nami, naung matua dolok do dainang on. Jala ulaon na naeng siulahonon nami, partangiangan saur matua ma raja nami, raja ni huta. Jala on ma tong elek nami tu hamuna hulahula nami Simbolon, tu hamuna tulang nami Naibaho. Mungkin raja nami, boasa gabe songon i? Tontu sian hami bona ni hasuhuton, sude jolma adong do angka hahurangina. Tangkas do taboto jala huboto hami, hahurangan ni dainang on adong dope sinarihonna. Alai pos roha nami, raja nami, unang ma hahurangan i gabe pangkurangi di goar ni ulaon adat na naeng sipatupaonta. Marpangidoan hami tu hamuna raja ni huta nami. Pos roha nami, sitolopi na uli, sitolopi na denggan do hamu raja nami, di ulaonta angka na denggan, lumobi di hita na mardongan sahuta. Lumobi ma tu hamuna hulahula nami Simbolon. Raja nami, di hami angka gomparanmuna, sude gomparan ni dainang on na pinupus ni Simbolon. Molo tung adong pe raja nami angka pangkurangion di hami gomparanna, pos roha nami, tangiangkon hamu ma hami tu Amanta Debata. Sai anggiat ma angka pangkurangina i di balik ni dainang naung saur matua on, ro ma annon angka na uli, ro ma angka na jagar tu joloan ni ari. Pos roha nami di tangiangmuna hulahula nami Simbolon dohot tulang nami Naibaho. Sahat ma tu hami, dung denggan taulahon on sahat tu na marsogot, tu tataruhon tu inganan parsatongkinan i. Jadi alani raja nami, molo hami marpangidoan sian huta na naeng sipatupaonta, ulaon partangiangan saur matua ma raja nami. Songon i ma sian hami bona ni hasuhuton. Mauliate ma di suaramuna di suhut bolon. Santabi, kebetulan baru sahat pe ahu. Oh, betul. Alana nga adong dison angka dakdanak ni angka dongan tubuku, hami na marhahamaranggi. Jadi taringot ni sungkunsungkun ni raja ni dongan sahuta, nangkin taringot di rencana i ma na naeng pataruhononta, iboto nami on marsogot tu inganan na parsatongkinan i. Jadi molo sian hami hulahulamuna Simbolon, hata ni natuatua do na mandok, manat unang tartuktuk, nenget unang tarrobung ninna. Jadi i do sidohonon nami. Molo songon i dope istilahna Dohonon do ma parsarimatuaon ni iboto nami on, baen pe aha bahenon. Di tangiang nami, borju bere nami, angka marsogot haduan mungkin atik na ro nama sirongkap di tondina. Ndang na jadi masalah, masalah sarimatua do, saur matua. Di hamuna raja dongan sahuta nami ate. Na sarupa di adat do na tapadalan. Songon i ma jolo ita ma pandalona, songon i ma jolo pangalahona. Molo pala sahat di tingki on, huboto hami do bere nami, adong dope na so marhasohotan. Tapadalan ma ulaon sarimatua partangiangan. I ma molo sian hami hulahulamuna Simbolon. Jadi di hamuna saluhutna amangboru nami, namboru nami, marhite pangguling ari ni namboru nami on sada do hamuna mambaen goar pesta saur matua partangiangan. Ditangihon Amanta Debata ma saluhutna tangiangta na marhula na marboru. Sai jumpa ma na niluluanmuna, dapot na nijalahanmuna tu joloan ni ari on. Songon i ma jo hata na jempek sian hami marga ni amangboru. Huasi, ia goar ni ulaon on, ulaon sarimatua. Jadi saonari pe, tarsongon i pe, hata huhuasi, na boi tarpasahat nami sian hamuna ni hasuhuton on, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Saonari pe hupasahat hami ma tu hamuna hulahula nami Simbolon, asa hamu ma pasahathon. Di ho ito. Tangkas do binoto saleleng on, burju do ho marhulahula. Dison hami hulahulam. Ro pasahathon ulos sampetua. Siala na parjolo dialap Tuhanta ho. Tangiang nami tu Tuhanta pardenggan basa i sai anggiat ma tutu ditogu ho ito tu siamunna tu surgo hasonangan i. Jadi dison na laho pasahaton nami ma ulos saput. I ma na laho manaputi na uli, manaputi na denggan. Manaputi parsaulian, manaputi panggabean di sudena angka pinomparmu ito da. Ima tutu. Hami hulahulam na boi pasahathon selamat jalan ma di ho ito. Ulos parpudi do, ulos sampetua. On ma ulos parpudi, ulos sampetua. Songon na hudokkon nangkin, anggiat manaputi na denggan, manaputi na uli on ito da. Manaputi parsaulian, manaputi nang angka panggabean di sudena angka pinomparmu. Hupasahat hami ma ulos saput on. Hata ni situatua na mandok, asa sahat ni solu pasahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos saput on. Sudena angka pinomparmu sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Ima tutu. Boru na ditinggalhonna. Nunga laho be ibotongkon, namborungkon. Ditinggalhon ho, ditepati do janjina, tung na so jadi sirang anggo so sinirang ni hamatean. Marsogot haduan, unang be sai dilului ho, ito on be da, nunga sahat ibana tu banua ginjang i, tu siamun ni Tuhanta pardenggan basa i. Didongani tangiang ma hita pasahathon, paborhathon iboto nami on da. Ate, lae. Jadi songon i ma di hamuna sudena angka pinompar ni iboto nami on. Ise tahe na ro so na horat e? Na so marhasohotan i dope? Hah? Paling terakhir tulang. Oh, paling terakhir do. Buka jo tong masker mi da, hutanda. Digotor do tulangmu na ro tuson kan? Begini, manjujui ho. Asa lului sirongkap ni tondi. Alai Beha pe do. I do na sai salelengoni, sai niolsohon las behatan do. Marsogot hagoan. Berengku ndang dope sai parhasohotan. I do na sai huolsohon hami. Jelas. Jadi hami tulangmu. Sonari nunga borhat be omak be ate. Tangiang nami tu Tuhanta pardenggan basa i. Marsogot hagoan. Anggiat ma dapot sirongkap ni tondimu na laho donganmu gabe saur matua da, berengku da. Ale, uruk hami pe songon i, songon na di jabu tong kolaro martandang. Ose hilalap ma maraha bebek do di pudi jabuan. Saleleng on pe huruk tu hoi. Diingot ho dope, piga hali minum kopi au di jabuan. Laho pasingothon ho aso tibu ho marhasohotan. Alai i ma on jolo anak, so tung beha roham da, unang huruk ho tu tulang. Sipasingot ni tulang do i. Songon i ma di hamuna sudena, angka pinompar ni iboto nami on. Hata ni situatua na mandokkon, ganjang tiang ni ruma, balgaan do tiang ni sopo. Nang pe na sarimatua dope iboto nami on, alai gabean ma di hamuna angka na umposo. Jadi, marsogot tung simpul tataruhon ni on, omak on, iboto nami on, tu inganan parsatongkinan i, tu inganan na, tu parbandaan, pos do roha nami di hamuna sudena angka pinomparna da. Tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Ingkon saur do saoloan hamuna sudena angka pinompar ni iboto nami on. Asa dapot ma songon hata ni situatua na mandok, asa balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu ma gabe pomparan ni iboto nami on, molo denggan do hamuna marsipaolooloan. Jadi, pinantik ma hujur tu topi ni tapian, tusi antong mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Jadi, paniaran nami na ro sian Nini Tua Medan. Baen hamu saotik hatamuna. Ima di keluarga ni amangboru, ro do hami amangboru, siboaboamuna naung laho marhumuru namboru on. Jadi namboru, las ma roham namboru, na baen hami be ulos parpudi tu namboru, jala horas ma tahanon namboru, tu angka pinomparmu, naung songon i tu angka hami sude. Manapoti na uli ma, manapoti na denggan tu ari angka na naung ro. Ima tutu. Sahat be solu ma, sahat be bontean. Nga sahat be ulos saput, ulos parpudi pasahat hami namboru, sai sahat ma hita tu panggabean. Ima tutu. Sian hami, inang naposo ni namboru nami. Ima tutu. Taringot ni ulos saput na hupasahat hami, songon i ma jolo na boi tarbahen hami. Ba, hupasahat hami ma tu hamuna amangboru nami. Jadi, sonari hupasahat hami ma partingkian on tu tulang nami Naibaho. Amangboru nami, namboru nami saluhutna. Di partingkian on, binuat hau toras, baen tiang soho ni balian, na burju marnatoras, mambaen sangap natoras, dapotan parsaulian. Ima tutu tulang. Ditangihon Amanta Debata ma saluhutna. Sangkap ni rohamuna, na niula ni tanganmuna, sai dipasupasu Amanta Debata ma. Ima tutu. Di bulan na ro. Tubu ma di hamu anak sipatitap panaili, boru sipaulak hosa loja. Di hamuna saluhutna, parboruon nami, marga Malau saluhutna. Di partingkian on ro hami, na marhite ma i mangguling ari namboru nami on. Hupasahat hami annon tu amangboru nami on ulos sampe tua. Ampe sangap, ampe tua, Di hamuna saluhutna boga-boga ni naporan nami. Ima tutu. Bilo-bilo na malundung ma hu bilo-bilo na jagar. Sai ma di hamu na lungun, sai ro ma angka na jagar. Ima tutu. Asa eme sitamba tua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na martua, luhut ma hita diparorot. Ima tutu. Sahat solu sahat tu bontean di Tigaras, hupasahat hami ulos sapetua, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Ndang pola simanjujung ne, pabaran ne bae. Pabaran ne. Ulos sasanpudi. Ima. Parol ma amangborunta. Ima. Songon i ma hata na jempek, amangboru. Gabe ma jala horas. Molo ise pe na mangkatai on da, sian natuatua ni huta do da. Jadi parjolo di hamu hulahula Simbolon dohot tulang Naibaho. Ima naung pasahat adat marpudi hamu tu inang na saur matua, na sari matua on, ima ulos saput jala husaksihon hami sian natuatua ni huta. Jala dipasahat hamu do muse tujung sapetua tu amanami on. Jala husaksihon hami sian natuatua ni huta. Mauliate ma di hamu sian hulahula ni hasuhuton on. Jala nunga denggan hubereng hami sian natuatua ni huta. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma na marhulahula boru gabe ala nunga denggan marsipaolooloan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga dipasahat hamu adat parpudi tu dainang on, horas ma hita luhut, sahat tu panggabean. Ima tutu. Songon i ma hata sian natuatua ni huta. Partingkian on hupasahat tu hamu protokol. Mauliate ma. Di hamuna amangborunami, hasuhutonnami marga Malau. Gabe, rajanami. Tangkas do hubereng hami di hamuna angka na mardongan tubu. Marsiaminaminan do hamuna songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Siala ni i di hamuna angka na mardongan tubu na marhahamaranggi, dohonon ma songon hata ni situatua na mandok: Asa tampulak ni Sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamuna na marhahamaranggi, ala hubereng hami denggan do hamu marsibairingan. Ima tutu. Songon i ma di hamuna sude pinompar ni ibotonami on. Nangkin nunga hupasahat hami ulos sapetua. Suang songon i nunga dipasahat tulang nangkin ulos tujung sapetua. Sapetua do goarna. Jadi anggiat ma tutu di sudena tangiangnami, hulahulamuna dohot angka tulangmuna. Ditangihon Tuhanta ma i. Anggiat dapot na niluluanmuna, jumpang ma antong na nijalahanmuna. Songon hata ni situatua ma dohonon: Asa turtu ma inna anduhur, tiotio ma inna lote. Hata pasupasu, hata poda, hata na uli, hata na denggan na hupasahat hami. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Asa horbo sitingko tanduk ma sisapang na ualu, di balian do i manggagat, alai di huta do marngalungalu. Hata pasupasu, hata gabe na hupasahat hami. Ampe ma tutu di simanjujungmuna, tuak ma di abaramuna, jala ampu hamuna ma martonga ni jabu. Ima tutu. Sahat solu sahat ma tu bortian, di togu toho di rondang ni bulan. Nunga simpul ulaonta, i ma acara mompo iboto nami on. Sahat ma hita tutu tu parhorasan, sahat ma tu panggabean, huhut ma didongani Tuhan. Ima tutu. Songon i ma jolo hata pampuon sian hami hulahulamuna, ampu hamuna ma na uli, ampu hamuna ma na denggan i. Simbolon, na unjungan sampulu pitu ma tutu tulang, unjungan ni sampulu ualu. Sude tulang hata togar-togar dohot hata pasu-pasu na pinasahatmu tu hami. Tadingkon hulahula nami di sini. Ampuon nami ma i tutu martonga ni jabu. Ima tutu. Masih lupa, songon i ma hata-hata na tulang, ima sahatna, ima. Iya. Sahat ma tutu tulang. Ala tongtong do diiring-iring asi dohot rohana tu hita marhipason di ari na uli na denggan on. Parjolo mauliate ma pasahat hami tu hamu tulang nami saluhutna ompungnami. Songon i hulahula nami. Di banteng ni rohamuna, denggan di basamuna, denggan di rohamuna, mereng hami angka bingus na tung on. Ro do hamuna mandapothon hami di siala parlao na on. Di siala ni tongtong ma Tuhan i na mangalehon na ringkot i di ngolumuna. Dilehon angka siganjang ni umur, hasehaton. Asa tongtong ma adong na gabe pangalualuan nami na laho mangoloi hami angka pinompar on. Molo tung pe holan tangiang ma hita pasahat hami tulang dohot hamu angka tulang nami. Uli ma rohamuna, las ma roha ni Dainang tondimuna manjalo i. Sian dia ma tutu di bulan ni ari on, sai tongtong ma sisada tangiang hita. Sehat ma hami saluhutna angka na pinabus tondimuna nang sehat hamu angka na mabus hami. Songon i ma tarlumobi di hamu dongan sahuta nami nang songon i pangula ni huria nami. Mauliate do pasahat hami tu hamuna. Ala olo do hamu mangido-ido hami. Tanda ma tutu anak ni raja hamu jala boru na mora. Tongtong do diingot hamu siala na sada guru di hita dongan sahuta. Anggo hami na tarbalas hami na uli na denggan mulai sian na borhat dainang on sampe tu marsuo pe. Tung alani holan mauliate pe songon patujolo dipasahat hami tu hamu angka dongan sahuta nami. Nang songon i pangula ni huria nami na mangalehon tingki mambahen hulahula badia di parmonding ni omak nami on. Ba asi ma roha ni Tuhan i non, Tuhanta mananggohi saluhutna angka pangido ni tondi dohot roha. Tarlumobi ma na mangaramoti mangiring-iring pardalanan ni ngolu di hita saluhutna. Asa tongtong sehat hita tu joloan ni ari on, boi hita marsiaminaminan, boi tongtong marsitukul-tukulan di angka na marsongon i dongan sahuta. Jala boi di hamu angka pangula ni huria nami na laho manogunogu hami na mujunok Tuhan i. Di tu holan na mauliate pe sian hami atas keluarga ni bapa nami dison. Ba i pe na boi tarbahen nami pada tingki on. Ba horas ma hita saluhutna. Jala di angka na tuatua do Harbangan do dalan tu jabu, hata dalan tu huta, balatuk do dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan. Nang pinasahat ni angka horong ni tulang dohot hulahula nami na dongan sahuta na pangula ni huria. Ampuon nami ma i tongtong hot martonga ni jabu. Sahat-sahat ni solu, sahat bontian toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat be ulos matua ni dainang on dohot ulos sapetua, ulos saput. Leleng ma hita mangolu, ras-ras jala gabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma pasahat hami ma tu dongan tubu nami. Lobi acara adat parmompoon ni dainang on. Jadi saluhutna i tapasada ma angka tangiangta dohot pangidoanta tu Amanta Debata marhite rap manangihon hita tangiang, tangiang na niajarhon ni Jesus Kristus tu hita. Martangiang ma hita, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma hami sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami diboan tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Jadi songon i ma na boi na pinasahat manang ulaon parmompo ni dainang on sian hami pangula huria. Gabe ma di hita saluhutna. Horas. Horas. Jadi songon i ma raja nami, di hamuna hulahula nami Simbolon dohot hulahula nami Simbolon, tu tulang nami sian Osang. Baen hamu bohu da. Baen hamu annon bohuna ningku. Jadi sahat ma tu bona tulang nami sian Soit. Sahat ma tu bona ni ari nami sian Somba. Loh, kena poso. Jadi na uli na denggan konsepmuna i suhut nami, di hami pe nunga singkop, pasahat hamu ma. Pasahat ma. On ma tu hulahula nami Simbolon. Ni on ma tu hulahula nami Marjambar, tu hulahula nami. Tu tulang nami Naibaho.